Rowch groeso cynnes os gwelwch yn dda i'r ymwelwyr. To our visitors, the French team. The manager is Klaus Kiffer. The shearers are Timoleo Resno and Loic Lagoni. And now, ladies and gentlemen, please give a very warm welcome. Rowch groeso cynnes os gwelwch yn dda. This is our Welsh development team, ladies and gentlemen. The manager is Rydwyn Price. The shearers are Caredig Lewis and Theon Jones. So we've got a battle on our hands, and it is my pleasure and honour to ask our team manager, Mr. Rydwyn Price, to sing both of the anthems. Felly allai ofyn I chi godi ar eich traed. Can I ask you please to all be upstanding for the French anthem and then the Welsh anthem. Allons enfants de la patrie, le jeu de gloire revêt contre nous de la tyrannie, l'entendant sanglant élevé, l'entendant sanglant élevé, entendez-vous dans les campagnes, nous c'est par un soldat, est-ce que nous n'en saura, ego j'ai fobi pour campagnes, oh âme citoyen, forma vous panayon, ma chant, pas pour un peu, après, non si oh. Dyma ni rwan yn bwrw golwg sydyn ar y prawf cyntaf o'r dydd diwedd y brynhawn mawr yma, di mercher yma yn y sioe fawr. Y tîm datblygu Cymru yn herio Ffrainc ar hyn o bryd. Felly mae Loic Lagoni yn cynrychioli Ffrainc. Ar ail stondin wedyn mae Theon Jones yn un o dîm datblygu Cymru. Timolion Resno, wyneb cyfarwydd I ni yma ers sawl blwyddyn yn y sioe fawr. Wrth I ochr o wedyn mae Caredig Lewis. So dyma'r stori fan hyn rwan 10
oen yn y gorlannau, 8 oen allan ar hyn o bryd gan Loic Legoni a Timo Resno. Felly maen nhw'n gyflymach ar hyn o bryd na 2 fachgen Cymru, y bechgyn bach ifanc yma o Gymru yn cael profiad newydd i bob pwrpas yma'n hyn ar y safon heriol yma, y prawf cynta yn erbyn Ffrainc, a llongyfarchiadau unwaith eto i Ffrainc am gynnal pencampwriaethau. Mor glodiw yw y draw allan yna yn Ffrainc am y tro cynta. Oedd i fod yn ddigwyddiad arbennig meddwl pawb. Bechgyn Dylan newydd yn camol o. Timolion Resno yn allweddol yn hynny. Loic Legoni, chydig bach o golli hyder gyda fo allan yna. Oedd o ddim yn hapus iawn efo'i berfformiad. Oedd i dod i fan hyn i wneud yn iawn am hynny dwi'n teimlo. A dyma fo Loic Legoni, ond da ni'n cael golwg sydyn rwan ar Caredig Lewis a'i berfformiad o fawr iawn i ddewis rhwng y bechgyn yma. Ond mae Timo Resno yn rhoi un arall i lawr wrth i ochr o, tra bod Caredig Lewis yn rwan, ac 8 allan, 9 allan gan Timo Resno, 9 allan gan Loic Legoni, dyma fo rwan, Loic Legoni allan ar 9 oen. Mae un llygad gen i ar y marciau bwrdd na, 17 gyda fo, 14 gan Llion Jones. Mae bechgyn Cymru yn cneifio'n daclusach na Ffrainc, ond mae Ffrainc rhyw chydig bach yn gyflymach ar hyn o bryd. Be di'r canlyniad yn mynd i fod? Yn anodd dweud ar hyn o bryd, 9 allan gen Bawfer hyd yr hes ar hyn o bryd rwan, ond mae'r Ffrancod o ran cyflymdra yn rhagori. Timo Resno yma na ar y stodiau heriol na, gyda dros yr ysgwydd na, a golwg arno fo rwan yn gorffen yn 9 oed. Un sydd ar ôl felly, dyma fo Timo Resno, dyma foi sydd yn llys genad i gneifio Ffrainc, a mi fydd Ffrainc yn wahanol iawn o fel byd cneifio ar ôl y bencampwriaeth byd na ar ddau fan hyn. Dyma ni olwg ar Loic Legoni yn fan hyn. Lle mae'n mynd i fod? Lle mae'n mynd i fynd o ran cyflymdrau Caredig Lewis allan rwan ar 10 oen, 10 oen allan gan Timo Resno a Caredig Lewis. Felly Loic Legoni ar ychydig bach rheoli a Llion Jones yta, y ddau trawiad am drawiad, ond dyma fo mewn a Legoni ar gyfer i 10 oen. Lle mae Llion Jones a ni, tu ôl o fod chi'n gweld Llion yma'n mynd mewn i'r gorlan allan o fo. Cofiwch chi, dydy y cyfle yma ddim bod tro mynd i ennill. Mae yna dipyn o asesu safon i lawr yn y corlan yna yn mynd i ddigwydd wedyn. Mae'n eithriadol o agos y fan hyn wan. Timo Resno yn rhedeg lawr yr ochr yna. Loic Legoni wedi colli bach o amser. Timo Resno yn mynd i orffen y gynta. Timo Bwysofwch yw'r coch ac yn cynrychioli Ffrainc yn llwyddiannus yma yna. Pwy fydd hi wedyn tybed. Mae Caredig Lewis yn rwan yn tacluso ac yn barod i orffen a Bwysofwch yn coch na. Fawr i ddewis o'n Cymru a Ffrainc y fan hyn. Gawn ni weld be fydd y canlyniad. Mae'r beirniad yn y cefn yn mi roi hwnnw na ni yn y man. Ysgwydd llaw yn bonedigedd iawn i orffen yr her yna.